Хәйерле көн, йәмәғәт. Мына һеҙгә әҙ генә баһалы бер реклама һымағыраҡ нимәкәй әйтәһем килә. Мына кешеләр инде кешегә ниндәйҙер әсе етешмәй бит инде. Нисектер мына ниндәйҙер витамин, нимәкәй етешмәй бит инде. Шуның өсөн мына һеҙгә тәҡдим итәһем килә мына. Үҙе үҙ әсеүе менән әсегән квасты. Мына беҙ пиво эсергә нигә ылығырғансага ителәләр бит инде. Шуның өсөн мына һеҙгә иң ныҡ тәҡдим итәһем килә мына төрлө мына ниләр бар бит инде. Полторашкалар ниләр һатыла, кваслар ниләр. Шуларҙың иң мөһиме мына мин күптән уже иғтибар итеп барам. Тәменән беленеп тора мына нисек үҙе үҙе үҙ әсеүе менән яһалған квас иң файҙалы һәм дә ул күңелде лә бик күтәрә инде. Йәшәүгә менә дәрт бирә. Һәм башҡа бит пиво нимә эсә бит инде анда спиртныйлар. Алар бит инде кешене алйыта бит инде кешенең ниһен хәтерен юя. Ә мына пивоны бит инде барғанда бушатаң, анда бик файҙаһы теймәй, анда ул да ахыр сиктә кешене шулай уҡ нитә алйыта бит инде. Күп һорай. Ә мына тәҡдим итәһем килгән мына һеҙгә квас. Ул мына үҙе әсеү менән әсегән бит инде мына һары һары бочка тип атала инде исеме. Мына ошо ниҙе һеҙгә тәҡдим итәм инде. Иң файҙалы, иң яҡшы ал үҙ әсеү менән әсегән. Ан күптән менән файҙа итеп киләм инде, гел ошоно алырға тырышам инде. Әле хаҡы ла әллә ни ҡиммәт түгел. Бик яҡшы ни, мына ни бит инде элек бер ни һамаға тешләгән, бочка һамаға тешләнгән бит инде ул. Ә бит башҡалар бит инде анда эсәһең бит инде анда теге күберәк газ газ сыға йә булмаһа теге ана беҙ белеп торам мына Кока-Кола ни алып эшләгәндәр була. Ә бында үҙенең үҙенең әсеүе менән бында теге икмәктең маниһын һалып эшләнгән был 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 кваста шул үҙенең әсеүе менән үҙ өсөн алып бер тапҡыр алып эсеп ҡараһағыҙ, беләһегеҙ ул. Ул бик файҙалы, ни эстерә күптермәй инде мына күңел дә күтәрә, нисәтә. Шул мына бөтәгә шуны тәҡдим итәм инде.